Soifua manuia ma le soifua laulelei o le mamalu o lo tatou atunuu o le mafai ona maimoaina le tautua a le EFKS TV ina polokalama e pei foi ona i ai lenei polokalama o le Vaili le Ato Ponapona. Faamauina le agaga faafetai i le Matagaluega o le Soifua Maloloina faapea foi le Kamupani Amau ia o lo o agalelei i le tautua a le EFKS TV e afua ai ona faataunuuina ana polokalama pei foi la le polokalama o lenei afiafi. Ia, manatu i lenei afiafi se i sui foi le sema, pei o le gagana e fai i le taaloga o le kirikiti, ia, i le maimoa o le tatou atunuu i nisi o tula ma nisi o tamalii, ia o lo o faagasolo i le tatou polokalame o le Vaili le Ato Ponapona. O lea matou te faatasi i totonu o le tatou nei, ia ma le Peresetene, ia o le se tasi o au kirikiti iloga i totonu o le tatou atunuu, le Laulaau mai Farani, ia le Tofa le Vaaseve, ia faapea foi le Afioga i le Taitaifono ia Fotu le Mafa. Ia, se i tatou faalogologo ma outou faafofoga. O lenei taaloga o le kirikiti o le a mamafa i ai ma lilifa i ai saunoaga, ia o se taaloga lava e ua fai ma measina a lo tatou atunuu. Ia ae manatu a o le i see atu i le faatalanoaga, ia avatu lenei avanoa i le Tofa i le Vaa ma le Susuga Fotu e saunoa ai faafeiloai le maimoaga a lo tatou atunuu. Ia, lau Tofa i le Vaa. Ia, faafetai mo le avanoa. A o le i osofia le maagua nai le faugagana, e muaita le pola i vao, ma autala le gagana ina ne i sopoloa le gagana, pe anuilagi foi le gagana, ia ona faamalu ai lea i le faafofogaaga a lo tatou atunuu. Ae faatalofa atu i le paia o Samoa mai ona ao seia oo i ona iu, ia mai mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia, faatalofa atu foi i le tapuaiga a le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, Tafatolu o le Faigamalo a Samoa, ia aemaise foi e le mafai ona faagaloina le faatalofa ia i le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia o lo o latou onono ma sema ni manu, ia aua Samoa mo le agai i le lumanai. Ia, e faafeiloai atu ai ma faatalofa atu i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia. Ia, e le toe ta i tua le tili ma le toi a le lauti fatulalo. E i le talitonuga o lea ua maea foi ona faailo le lupe mua, tapui foi le tapu o Tupou aua lau susuga i le Taitai o le tatou polokalama. Ia, ae o lenei taimi e faatalofa atu i lau susuga Tapuala, aemaise foi o lau susuga o lo o tu i Matagiolo, ia, aua lava le TV a le EFKS, ia, e pei ona i ai lenei polokalama. E faatalofa foi ma ofo alofa atu i tupu ma tamalii o si o tatou atunuu mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, ia, ua mafai ona latou maua lenei faasalalauga. Talofa, malo le soifua, malo foi le lagi e mama i lenei taeao. Malo faafetai. Ia, a o tatou te le i see atu i le taaloga ia po o le auga o aute e vailiili le ato ponapona a lou lua sa seelua, Ia, se i o tatou see laitiiti atu lava i tua i le faafofoga mau a le atunuu, aua o lea ou te faalogo o lea e loma le faamoemoe. Ia, ae lelei le autovaa atu o le atunuu ma afifio atu i latou uma i le faamoemoe, a ua latou malamalama o ai lenei afioaga o Sataoa, tulou, tulou le upu e to ia te au, ia ma le malae ma mea faapena. Ia, aua o Samoa e, o le atunuu e mamae le tavae i ona fulu. Ia, ae aumai le faautautaga le vaa o tau matau, ia aemaise foi tala faasolopito toeaiina ma le tuumumusu i le mafuaaga o le igoa o le tatou nuu lea ua faaigoa ai i lenei taimi. Ia, faafetai Tapuala mo le faafesili. O le matou lava ia nuu i le afio o Taoa ma Afemata, Seiuli ma le Maopu ma Tamaleuso. Ia, a o se faautautaga foi i le igoa matua ia Faleafulugogo ma le mamalu i le Faletolu. Ia, o upu taoto ia o lenei nuu. Ia, o lo o polapuipui i le Maota i Siulepa. Ia, o le Maota e na fai ai tofiga a Tunumafono i lana fanau. Ia, ma le agaga faaaloalo. Tapuala. Ia, o lona uiga o Taoa ma Afemata, o lea la e pei e maua mai ai i ina le igoa o le nuu. Ah, Ia. O Sataoa, lona uiga o i latou o lea sa nofoia le aai ma le nuu pe a. O lea lava. Malo faafetai. E masani ona faalogoina le fuaitau lenei o Siulepa. O lea e mau eseese foi nisi. E faapea nisi, a e iloa au i Siulepa, ou te iloa oe i Togamau, ia o nisi foi ua feaveai. Ae manaia le laolao lenei e faamanino le vaa ma fotu foi fesoasoani mai. O le a tonu le talaaga o le mataupu lenei? Ia aua o Siulepa, ia o le malae lea o le afioaga o Sataoa. Ia, faafetai, faafetai Tapuala mo le faafesili. E moni le saunoaga. O lenei vaitau i le feaveai o le gagana. Malie. Ia, ua aumai ai le siusiu e fai ma ulu. Ia, a ua avea foi le ulu e fai ma siusiu. Malie. Ia, peitai ane, o matou tonu lea e nonofo i Safata e, e ona le, Le fuaitau le lea. Fuaitau lea. O le upu lenei na fai e, e Toleafoa. Ina ua sauni Toleafoa o le a faaipoipo. Ia, ona manatu lea o lona tina e aami mai ia Sataoa. Ia, peitai ane, sa alu le fale tautu o Toleafoa. O Toleafoa. Ia, e le i Logoa. E le i logo mai, e le i malaga atu ia Faleafulugogo e. O ia tonu lea e fitoitonu i ai ia Toleafoa. Ia, ona malaga ai lea ma ma Toeoso. Ia, la i ai le faalupega o Toeoso o le tama faasau. Ia, ona tapena lea o le faaipoipoga a Toleafoa. Ia, peitai ane e le manao Toleafoa e logo mai Siulepa. Ia, ona e le i E le i auai e le i auai i lona fale tautu. Ia, ona fai ai lea o le upu lea a Toleafoa, ana iloa au i Siulepa, ou te iloa foi oe i Togamau. Pe ua toe sa'i le alii a o ia lava le mafuaaga. A o ia lava le mafuaaga. Fotu, e se faaopoopoga i le mea lea ua fetalai ai le vaa? Faamauina ma faaluaina le faautaga a le vaa. Ona o, ia e pei lava o mea masani, o Samoa e talalasi. Malie lava. Ioe. Ae e faufau se gagana ona o le mafuaaga o lenei alaga muagagana e mafua mai i Safata. Malie. Ia, ona e pei ona sao ai le faautaga a le vaa. O aso, o aso na o evaevaga a tama. Ioe. O le masani lava la a le toeaina lea o, o Toleafoa, e tafao mai i Sataoa, ae pei sa nofo i i Fausaga. Ia. E tele lava la ana sau, e le amanaia e Toleafoa. Ioe, e, a foi e Sataoa. E Sataoa, e toeaina lea o Faleafulugogo. E tele ana le amanaia e Faleafulugogo. Ia, e tafafao lava laua ma si ana soa lea o Toeoso e mai i Toeo. Ae te iloa lea pei ona fetai ia fetaiga ia le vaa ua tapena le, le faaipoipoga. Ona manatu lea ua alu atu la ia, ia Faleafulugogo foi, o lona naunautaiga na te faia le aso. Ia. Ia. Ae te i ua alu atu ae, e manatua foi e vaga ia le tama pei e le amanaia. A lea la ua oo i le aso e fai ai le faaipoipoga, a ua manao ai fale. Ia ona fai mai lea o le tala lena a Toleafoa. Ana e iloa au i Siulepa, ou te iloa foi oe i Togamau. Ia pei o se isi mau na faaopoopo foi e Malo, faafetai. Foi i le faautaga. Ia e pei o le tasi lea faafitauli o lea ua tupu i le taimi lenei. Ia. Mo. ua ave le va ma mea ua le iloa ai le nonofo. A, le uiga o lau tala foi lele ua ave le mea e le fiafia i le isi tagata ma mea ua, ua galo ai le va nonofo. Galo ai le. A, Galo ai mo. Pe faataitaiga o le mea lea e te lua fetalai ai, o i lava le tula e faia upu. Ia. A, ia e pei ua ave lona ita i ai i le sau ma le. Faafetai Tapuala o lena e maua mai i le faautaga le moi lava le saunoaga. Ia, e taua tele aua e ao ona faamanino i le faafofoga mau a le atunuu, ia aemaise o tupulaga faiae. Ia, aua o lea lava e gagana, o lona uiga la o le saoga lena o le fuaitau. Ana e iloa au i Togamau, o i Siulepa, ou te iloa foi oe i Togamau. Ua o Togamau e o i Vaiee, a? Ia. Mo. Malo faafetai. O lea la ua i ai le faamoemoe o le a faatinoina le taaloga i Siulepa. Ia, ae aumaia le tofa. O lenei taaloga o le kirikiti, o ai ea e ona lenei taaloga? O se tatou taaloga ea po o se taaloga mai fafo alii le va? O le faafesili Tapuala, o le taaloga lea o le kirikiti o le taaloga tonu lea a Samoa. Ia, o le taaloga foi lea e feiloai ai nuu. Ia, e faatino ai foi le aganuu i ona tulaga uma. Ia, aua o le taaloga lava na afua ae i laufanua o Samoa. Ia, o mea e faaaoga i le taaloga, ia, o mea uma foi e maua i le siosiomaga o Samoa. Ia, o le ala lea o le faaigoa o le kirikiti faa-Samoa, aua e faa-Samoa lona faiga, ia, e faa-Samoa tu ma aga e fai ai. Ia, o mea uma lava e faaaoga ai le aganuu faa-Samoa. Ia, ma le agaga faaaloalo Tapuala. Malo faafetai. A o tatou i ai la i le taaloga lenei, ou te iloa e tele ona fuaitau. E tele ni vaega o le gagana o lea e taooto i lenei taaloga. Ia, o lea e tele ina fai ma muafetalaiga, ia ma folasaga foi, aemaise lava outou i le faleupolu. Aua o outou lava e tele ina vali le gagana i upu ia o le gagana. Aua o lea e i ai le upu foi lele o le, ou te le iloa pe sao, te i ua ou sese, ia aua ou te le i taalo au i se kirikiti. O lea e faapea o le logo o le pao, e mafua mai i le taaloga lea. Moi. Ia, o le a la le mafuaaga? O le mafuaaga o le fuaitau lea, Tapuala, e mafua i le taimi e tuli ai le ai. E pao, oso. E tau le polo i le pate, ia e tatau lava ona oso le ai. E logo lava le ai i le pao. Ia, o le faapupulaga lea o le vaega lea Tapuala e pei ona e faafesiligia. Malo. Fotu. Ia, e faamauina foi le faautaga a le vaa, ona o le fesootaiga lea o tama taaalo e lua. Malie. E faalogo lava i le pao. E i ai la le upu lea, pao lava oso. Pao, oso. E logo lava i le pao. O le a lau ituaiga tu e te tu ai, ae te faalogo atu loa ua pao le polo, ua pao le pate le polo. Ia. O le faasaga tuli loa le ai. Manaia. Se tasi o fuaitau e masani ma ua laualuga foi i le tele o talanoaga, fua le tā i le tea. O le kirikiti foi. Moi. Moi le saunoaga. Le va. Ia. O le vaega lea o le taaloga e, e le faapea o le a vaai atu oe i le kapiteni o le tea e, e, e tā i le felafoai, ae, ae alu i ai le, le tagata e tā sao. Ia, e le faapea foi o le, o le tea e maua e le tagata e, e tā i tua i le laina tā, ia ae tuli i ai le tagata foi lea e tā i luma ae o le laina tā. Lona uiga le faautautaga le vaa ia manino le kapiteni i lana au lea taaalo. I lana au lea taaalo. Ia, e i ai foi le tagata e, e fetaui i le tea foi lea lemu. E le faapea o le a tea lemu, ia ae soona tuli lava i ai tama ia e masani i le tea masau. Ia. Ia aua o lona uiga o le mea e maua na o le o atu lava ma pepe mai, o atu ma pepe mai. Lea la e mafua ai le upu lea. Mafua ai le upu lea e fua le tā i le tea. Afai lava o le tea masau, ave i ai le tagata e vave le gaioi pei o, Ia. pei o lau susuga. Ia fa ko lili ka sikili. Fotu. Ia, e moni ma faamaoni. O le uiga tonu lava lea o le faaupuga lea e fua le tā i le tea. Ona e, o lenei lava taaloga, e tele ona feuiaiga. Ia. Aemaise e le, e eseese foi ituaiga tagata e pei ona fetalaia. O le isi tagata o lona mausa lava o le siloupolo. Ia. O le isi tagata o lona mausa o le pogati. Ia, o le isi o le sumu, ia e tele, e, e, e tilotilo lava la le kapeteni, e pei lava o le auga o le mea, o le kapeteni. Kapeteni. E tilotilo po o le a le ituaiga tea o la e tea ai le tagata, ona fa, ona fuafua foi lea o lana tama tā e ave. Ioe, o le Lona uiga e le soona kapeteni se tagata foi lele e le ikae polo. E le, e le soona oso i luga o le, o le taaloga lea se tagata Ia, e manatua foi e i ai le alagaupu a le atunuu e au i le tauola e au i le fagota. Malie. E le mafai ona e kapeteni, ia, pe afai e te le i taalo. Ma e le Ma e le i taepolo e te iloa ai aga o le taaloga. Malie lava. E tele lava ia fuaitau i le taaloga lea. O le a le vaega lea e tau o le tauloto? Tauloto po o le tuloto? O le tauloto. Tauloto, i. Ia, e te manatua foi o le, o le tagata lena e tu i le ogatotonu o le malae. I. Ia, afai e ta mai le isi ituolo ona e faasaga atu lea i ai i totonu lava i le malae. E le o luga o le malae kirikiti, E le o luga o le malae, a o autafa. Ia, o itu e lua o le malae, ia, o i ina e tu ai le tagata e tau o le tagata e tauloto. A o le tagata foi e tu i ina, o le tagata mataalia. E vave le vaai. Vave le vaai. E. E manatua foi Tapuala leaga o vaega tonu lea e le saoasaoa ai le ta. E. E pei e se upu lata mai e pei o le emo o le mata. Ia. A ia tu la le tagata i le tauloto, o se tagata e gata ai tagata o le taaloga. Ma e fit foi. Ia, moi lelei le sau. Aua o lona uiga e pa i le polo pe a e pei e pomu le pulusila pe a le lelei le, a. O le mulumu. Ia, aua tasi lea vaega e, o le taua o vaogagana nei o le taaloga, ia e le gata foi o la e faafofoga nai fanau. Faatoa amata mai le faasoa i ina i le vaega lea o le taaloga. O le tagata lea e tu i le mulumu, o se e maeu foi lea ituaiga tagata. E seā seā se tagata ona ia mafaia. Ia, a fua i le tea e pei o le emo o le mata le sau ae mulumu. E, tali. O matua matautia lea ituaiga tagata faapea. Ioe. Ou te le iloa e au ia faamatala le sau a le polo ae, ae mafai ona pue faatasi ma le olo. Ma le olo, e. La e misi le ta a le maua i i le mulu. E. O, ia, e moni lava o le taleni. Ia. Ioe. Afai lava e te sau lava o lau taleni o le mulumu. E. O oe lava ia o le mulumu. Ae a faapea la e le o se mulumu ae o le ae Ae alu ae tu le mulumu. Ia a lata mai la a e le lavea i le polo, ia e le iloa po o le a le ituaiga. O le a le tulafono o le mulumu i lona faatinoga o lana galuega? O le faatinoga o le mulumu, e faatino i tua o le olo. A faapea e te gaoia mai le polo i luma o le olo, e tape, e le E le taulia. pe la. A oo foi la, a faapea foi e te mulumua e pau i autafa le olo, e le taulia foi. O tua ia pau sao lava le olo i luma. O Tulafono na a le mulumu. Lona uiga ia pau le polo, feagai ma le tuu atu o ona lima, Ia, moi le sau. Ae aua le sapoa i autafa ma luma tuu mai ai le olo. Ia, moi le sau. A le vaa, aua ou te iloa oe le isi mulumu faamoemoeina a le laulaau. Tapuala o le galuega a le mulumu o le galuega e fai i tua o le olo. E le o autafa po o luma o le olo. O tua lava o le olo. Ia, a tasi lena alaga pe. Ia. Aua a vave le gaioi a le mulumu, ia ua maua foi le pe. Tusa lava pe maua le ai, a o lea ua pe le olo, pe leai. Afai e maua le ai, ia o le a la lau mea o le a mulumu pe afai o la ua lavea le polo. Pe see foi. Afai foi e see, ia ae oso le ai, ia vave lava le togi maiga o le polo i le mulumu. Aua o lea o le a logo le pao. Aua o lea o le a, ia e faapena Tapuala galuega a le vaega lea o le kirikiti o le mulumu. Polo mamao. Ia ua sasu ai le fuaitau pe sao au. Moi le saunoaga Tapuala, e pei lava ona o le naunautaiga lea ona ua pei ua, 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 ua ifo le seleni ma mea ua pei ua tau faagalogalo ai lenei Ua galo ai ma upu o le gagana. A o lenei taaloga, e oa i ai le gagana a Samoa. Tele ni, ni alagaupu ua mafai ona gaosia mai i totonu o lea taaloga. Ia, o lea foi e tele ona tatou faalogologo i tulafale, ia, e o le isi lava tagata e le iloa kirikiti, a o le oa ia o le gagana o le matua. Ae o le, o le upu lea i le polo mamao, e faapitoa i so o se tagata, i tagata foi e, aua e le mafai ona alu i se tagata, e ese foi le tagata i le tauloto, ese le tagata i le polo mamao. E le mafai la ona faapea o oe e te lelei ae alu e te polo mamao, aua e maimau fua le taimi e te alu mamao ai, e le mafai ona e sapoina se polo. Ae a ta tilotilo la, aua e pei e i ai foi tamaiti o le matou nuu o le matou au e, o lo latou lava lea tofiga o le polo mamao. Sole Tapuala, ou te tautino atu po o fea le mea e alu i ai le polo. Pau lava le mea o le fia pipii i ai o lima. Ia, e ese foi e pei ona ou fai atu, afai lava o lau taleni o le polo mamao, ia, o lena lava ia. Alo. E nisi fuaitau o le taaloga lenei i le vaa o lea e tau manatua ai, aemaise ona vaogagana, fesoasoani ai foi mo tupulaga aemaise o le faafofoga mai a au, ia ma e pei ona ou fai atu o le tasi lenei taaloga e tele upu a le atunuu o lea e maua ai. Tapuala o i foi e aumai ai le vaega lea o le gagana e taaalo tama a o le uso. Ei, taaloga lea. I le taaloga lea. E, e le, e le na o se, o lea pei ua faaaoga i so o se taaloga. Ia. A o le mafuaaga o le faitau lea o Kirikiti. Kirikiti. Aua e pei lava ona fetalai mai ia Fotu, ia e faapena. O le oa o le gagana le isi vaega e sau mai i i le taaloga lea o le kirikiti. Ia aua e, Po o le a lava le fitifiti o le taaloga, e le mafai lava ona ona i ai se feeseeseaiga. Ia. Ia, aua e iu lava i le faaleuso. E taaalo lava tama a o le uso. Malie lava. Lona uiga po o le a le taunuuga i ai, e, o le faamoemoe ia o le kirikiti, ia o le fealofaniga. O le fealofaniga. Ma le mafutaga. Ia aua pei o le taaloga lea sa sue ai ava toaiga i isi vaitaimi. E le o i lea na maua ai sao e faapolopolo le. Ia, o le E le i maua lava saka ava i le mea. E i ai le isi tapuala le isi upu e masani ona faaaoga e le faleupolu e faapea o le vaita. I. Ia aua e tele lava na faapea, se mea na e leaga ai lou le iloa o lou vaita i taimi o saunoaga. Malie. Ia ona e manaia tele foi. E lelei lou iloa lelei o le vaita e tatau ona e ta. I. Ioe. Leaga o le isi tagata e soona oso ae le i oo i le taimi e ta ai. Pei o le uiga o lau faamatalaga, a faapea o oe lava o le tamua, Ia. o lou lava taimi ta o le tamua. O le tamua. A faapea foi o oe e, o oe e i ai le tulaga lea i le, i le masaga, o lou lava tiute o le masaga. O le uiga la o le faamatalaga lea e pei ona ou fai atu e faaaoga soo, e lelei lava lou iloa o lou vaita. Ioe, e tele lava ina faaaoga e tulafale a, e oso vale loa, se vaai lelei le vaita, vaai lelei le vaita e fetalai ai pe saunoa ai. I te ua ka sese. E ma, o nai upu manaia na o le taaloga e masani lava ona ta faalogologo i ai o faaaoga e tulafale foi. O le seeulu ma le seevae. Ia. O le gagana lava lea o i a le taaloga lea. Mo, mo'i lelei Tapuala. O le seeulu, o le see lea e alu i le itu lea o le pate pe a faapea e ta oe i le taumatau. Ia o lona uiga a see, a see ulu, e see, fa, e see i le itu lea. Ia, ae a see i vae, ia e alu agai i tua i, i tua ae o oe, vaeatu le. Ia ae ese foi la le ulu pate. Afai o le, o lea e te ta atu i i, e le mafai lava ona tuua le tulaga o le tagata e tu mai o, e le tu la i le itu lea e agai i ai le ta, ae tu i le itu lea, ia mo le na foi O le ulupate. Agai atu o le ta, o le ulupate. E mafua la ona o le tuai o le ta. A tuai le ta, ia ua oso i le ulupate. Ia ae a vave, ia ua le oso i o ae oso sao i. Lona uiga la e o i ina iloa ai le tagata e lelei le ta. E lelei le ta. Aua a pe le ulupate lona uiga e faiaga. E faiaga le ta. Moi le sau. E manaia nai fuaitau lena e faaaoga mo le tagata faiaga. A, o oe o le matua e ulupate lava i le mea lea e i ai. Malo faafetai. Ia ona o le tatou taimi faatulagaina, ia e pei o le taua lea o le tatou faasoa. Aemaise foi lea ua vaili le ato ponapona i le faaututaga le vaa faapea foi le saunoaga fotu, ia, i le taua o lenei lava taaloga, ia, ma ona fuaitau eseese e pei ona taoto mai ai. A o lea ou te vaavaai atu e i ai le tou faamoemoe mo le masina fou, masina lenei. Vaa. Ia, faafetai mo le avanoa i lau fetalaiga Tapuala. O lo o i ai le faamoemoe o le au a le laulaau i le, i le taamilosaga kirikiti faa-Samoa po o le liki. Ia, o lea faamoemoe o le a faataunuuina i le aso 2 o Ianuari. I, tausaga fou. Tausaga fou, talu ai ona o sa i ai le manatu e tuu i le faaiuga o le tausaga. Ia, peitai ane, ia, o le faaiuga o le tausaga o le faailogaina lea o le 5 tausaga o le lotu o le matou nuu. Tuufaatasi ai Ekalesia uma o i totonu o le matou nuu. Ia, o lea ua fuafua ai e le, e le tofa foi i Siulepa ma le faautautaga i Faleupolu, ia, e tuu atu i tua i le amataga o le tausaga, ia, aua lava ne i faalavelave i le tapuaiga faitele a le nuu. Ia, o lea e i ai le faamoemoe, ia, e o le a tapenaina ai le, le liki kirikiti. Ia, o le a faia lava i le nofoaga i, o lo o i ai le malae i Siulepa. Ia, tasi lea malae faitauina. Moi lava. Ona e i ai foi ona mafuaaga. Ia, o le aofai o au, ia, e 10 au. Ia, e, o le agaga ua, ua faalaitiiti ai au, ia, ona e, o le vaitau lea o le vaitau o, o timuga, ma le vaitau o, o afā, ina ia tupu ae ni pefea, ia a ua uma le taamilosaga. Ia ae i ai le talitonuga o lenei faamoemoe e le toe muta. Tasi le aso. O lenei faamoemoe e le toe, e le toe muta. E pe tasi le aso e faagasolo ai? E le, e tatau ona i totonu o le tasi le vaiaso, le vaiaso, tasi i le lua vaiaso e faagasolo ai. Ia, o le faamoemoe la lea o lea o lo o tapena nei e le, e le au kirikiti a le Laulaau mai Farani, ia e, e $1000 le ulu. Ia, ae i ai foi le talitonuga o au e 10 e muamua mai i le taimi faatulagaina, ia o i latou na o le a faagasolo i ai le, le taamilosaga. Ia, o le, o le, e i ai foi le aso o lo, e lelei faailoga. O faailoga, o le faailoga muamua e, o le talitā ma le $5000. O le faailoga lona lua, tulua, ia o le ipu ma le $4000. Tupe Samoa. Tupe Samoa. O le faailoga e tolu, 3000. O le fa, 2000, ma le lima, o le $1000. E i ai faailoga faameaalofa, ia, mo au i lalo ifo i le 6 agai i lalo i le 10. Ia, a i ai foi ia, ia vaega ua faatulagaina mo i latou e aisilia, ia, ma olosilia, ma tulaga lava o le taaloga e, e vaavaai i ai le Komiti e agavaa ai le tagata, ia, o le a fai uma faailoga o la lea faamoemoe, a o nei faailoga uma, e cash. A e manumalo lava, pe te siampini, faitau atu lau 5000 i ou aao, ia ma e, ma e foi i lou, lou afioaga. Malo. Ia ae i ai le manatu, o le aso 17 o Oketopa, ia o le a fai ai le uluai fono a Kapeteni i le nofoaga lava i Sataoa. Ia, o le aso e faagata ai Uluaau, ia o le aso 11 o Oketopa. O Novema. Novema. Ia, o le aso lena e faagata ai Uluaau, e le mafai foi ona e ona aumai se tupe e faa e taofi ai le ulu o lau auau, ae oo atu i le taimi e faatulagaina ua e le atoa atu, ia, malie la lou finagalo e leai se mea o se toe foi atu, ia o le a tuu ma matou. Manaia. Malo, Ia, o faafetai. le A Fotu, o le igoa o le au o le laulaau mai Farani. Moi le. O se laulaau a mai mai Farani, o le a le uiga o le igoa? Masalo Tapuala e se aotelega o le fesili o le a fetalai i ai le vaa ma ae e taua tele le fesili ona e o le upu moni lava ia e tatau ona faamanino le tulaga lea ina ne i pea ane nisi po o le a le mafuaaga o le laulaau. Ae pei ona e faafesili, o le e sao lelei o le laulaau lea o le o le taimi le gasegase o le Le mea sa tau saili ai se ae fai mai la o le o le vaa sa taula i tai i Sataoa. O le vaa la lea o le ugaalii e omai mai Falani. O le ulugalii tonu la lea na maua ai le fofo o le gasegase. Ae maua maua i le lau o le laau. Lea, o le mafua ae se i fetalai atu pea le fetalaiga i le Susuga i le Peresetene ma faailo foi ma faalautele le tulaga lea Tapuala. Ia, faafetai Tapuala mo le fesili. O le 1830 ua faamauina i le Tala Faasolopito na taunuu mai ai le Ekalesia Lamosa i Samoa nei. Ia, o le 1864, ia, na tupu ai le gasegase lea. Ia, o le ua malomaloa le gasegase o le faletua o le faifeau. Ia, lea pei ona fetalai Fotu. Ia, sa tau saili se fofo manatua foi lena vaitau e le i malamalama tele o tatou tagata i, i le faafomai ma, ia, a o le lau la o le laau lea na aami i Farani, ia, o lea e mafua ai le, na manuia ai le gasegase po o le, Lea la ua faapine ai lea la ua faapine ai a, ma faaigoa ai loa le au a le laulaau mai Farani, o le laulaau mai Farani i le au kirikiti a Sataoa. Ia, ona o le O le laulaau na aumai Farani, na ola ai le gasegase o le o le faletua. Lona uiga e, o le au lea a le laulaau mai Farani o lo o fai ma faamanuiaga i totonu o le nuu. Ia, o lea lava Pe a fua i ai le talaaga o le laau. Malo faafetai. Pe se isi vaega e te lua fia saunoa i ai, a o le i faamaea le tatou polokalame, Fotu? E pau lea o le mea Tapuala ona o lea ua tatou i ai i le ogatotonu o le o le laulaau mai Farani. Ae e le faaupuga foi lea e le galo Afia i si ona vao. Ona e le galo ia tupu foi ma tamalii o si o matou nuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao, aemaise lava i Ausetalia ma Niu Sila. O i latou ia Tapuala o lo o faamalangalaga'i mea ma lagalaga. Ia, e lenei lava faamoemoe aemaise o o le tele o latou taimi ma o latou aso o lo o faamaimau, ia ona o le tau tapenaga lava. O le pito sili ona maua le agaga faafetai e moni lava le Afioga a le Atua. O le Isaraelu lava ia po o fea ma fea e sisi lava le pola. Lea e i ai ona matau i nai tupu ia ma tamalii, faafetai tele. O masalo foi ua avea lenei faasalalauga e maua mai ai, faafetai mai le taele o le loto ma le agaga e momoli ai le agaga faafetai tele. Ona o le upu lava ia na fai i le nuu o le aiga Sa Asomua, o ai ea na manatu o le a sii le fale, peitai, ia lea ua maualuga Siulepa, ioe, ona ua lauiloa foi Siulepa i lenei vaitau ma ona o lo latou taulagalaga i mea lelei. Ia, o le tatalo lava ia, o le a se gaogao i o latou aao, ia, ia toe faatutumu ma faasautuafafafa e le Atua ia lo latou alofa ma lo latou agalelei. Faafetai mo mea uma. Malo. Pa, ia. Ia. Ia foi le le faatauvaa e molimoli atu ai le agaga faafetai i le pulega foi o le TV a le EFKS ua fai lava lea ma mea ma alaleo e fesootai atu ai ia e le gata o Samoa nei a o le lalolagi o e o maua mai lenei faasalalauga. Ia faafetai foi i lau fetalaiga Tapuala fai ma fofoga o le polokalama. Ia e momoli tele atu le agaga faafetai. O ai ea o maua tagata ua manatu ai le ma tefa le tauala i lau fetalaiga, ia e fai ma fai ai le polokalame i lenei vaega o le aso. Ia ae toe fia faamauina le agaga faafetai i lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga Palusalue Fineaso, ia o le aao tusitusi, ia o tulaga tofi uma o le o le kalapu o le Laulaau mai Farani i Sini, ia o Canberra, ia Adelaide ma Melepone, ia faafetai tele lava e pei ona fetalai atu Fotu, ia tala soifua i le finagalo o le Atua ia molimoli lo outou soifua ma so tatou ola, ia e aulia lea faamoemoe, ia faimalaga mai foi tatou feiloai, ia fai lava lea ma viiga o le Atua mea tatou te faia, ia ae momoli atu le agaga faafetai tele Tapuala mo le faaavanoaina foi o le taimi, ia faafetai foi i le amanaia o lenei faigamalaga, ia mamao mai Safata. Ia, ae i ai le agaga ma le faamoemoe, ia, e le afaina foi le faafofoga mai a Samoa, ae i ai le talitonuga o le tatalaina o lenei faamoemoe, ia, e tatau ona susu atu lau susuga e ave foi i luga o le, o le alaata o le TV a le EFKS, ia, ma tatou e vaai tua i si o matou foi pausisi. Ia, ma le agaga faaaloalo, faafetai, manuia le tapuaiga a Samoa. Leai a se afaina, a tele lua tupe, matua manaia tele faagasolo le taamilosaga, ae live le tatou TV. Oh, ia, o mea lelei mea na. Ae ui lea, momoli le agaga faafetai. Upu lava e fai i totonu o lo outou itumalo, ia, ana iloa i Togamau, ana iloa i Siulepa, e iloa foi i Togamau. E faapena le lagona. Faafetai atu o lea ua tefa le tauala ua afe mai, ia, ma faataunuu le tatou polokalame, ia, a o le faanaunauga lena, ina ia tau i manu lo outou faamoemoe. I le ma lenei, ua faafofoga le atunuu ma tatou faalogologo, ia, i vaogagana ma upu o lea e taoto i le taaloga o le kirikiti, ia, a o lea e auafa ma vaili i ai le ato ponapona i le lua sa se lua. Manuia lau faasoasoaga Samoa, faafetai atu Matagaluega o le Soifua Maloloina, faafetai i le Kamupani Amau, faafetai tele le maimoa mai. Soifua ia manuia lenei afiafi. Taua tele le mamā ma le saogalemu.